Ora hopi hende ta pensa ku su problemanan no tin solushon, e ora ei Dios ta mustra ku sí tin. Punto di Fe. Un programa ku lo siña bo usa bo fe i lo motivá bo lucha pa bo felisidat. Awor ku boso e programa Punto di Fe. Mi nombre es Berenice Tapia. Cuando yo llegué a la iglesia, nosotros teníamos muchos problemas económicos debido a que el dinero no nos rendía. Mi esposo tenía dos trabajos. yo también trabajaba porque nosotros no, no nos alcanzaba el dinero. Siempre, si no se descomponía una cosa, se descomponía la otra. Siempre estábamos pasando problemas y nada más teníamos una hija y no teníamos ni siquiera para darle lo necesario. Fue mucho tiempo así. Teníamos un carro, si no se descomponía. siempre, siempre había algo que hacía que no, que no pudiéramos salir adelante. Mi esposo ganaba bien con los dos trabajos, pero aún así, todavía con lo que yo trabajaba, y aún así el dinero no nos rendía. pagábamos una cosa y no podíamos pagar la otra. Nosotros no teníamos, no podíamos pasear, no podíamos salir, no podíamos hacer nada. ¿Por qué? Ni siquiera ir a comer a la calle porque decíamos, no nos va a alcanzar. Si salgo a comer ya no completo la renta o ya no pago el gas o ya no pago el teléfono. Y fueron muchos años así. También llegó un momento en que nosotros, una de las veces más críticas fue que nosotros nomás teníamos jugo de uva y cereal para comer, porque realmente el dinero no nos alcanzaba y no sabíamos cómo es que se nos iba de esa manera tan, parecía agua el dinero. Entonces ahí nosotros llegamos a la iglesia y nosotros aprendimos, cuando escuchamos hablar del diezmo, la importancia de devolver el diezmo para Dios. ¿Por qué? Porque nosotros dábamos el 10% y el 90% que quedaba con nosotros rendía. De ahí nosotros empezamos a ver que siempre había comida en la casa, los carros se dejaron de descomponer a cada instante. mi esposo después de un tiempo dejó ya un trabajo. después él ya se hizo independiente en su trabajo, él ya trabaja por su propia, por su propia cuenta pudimos comprar dos carros, o sea, las cosas fueron que fueron saliendo, saliendo adelante hasta llegar el momento que no hace falta nada. Podemos salir, podemos ir a diferentes lugares. ¿Por qué? Porque el dinero que ya rinde, o sea, la bendición del diezmo es grande en la vida de uno. Djadumingu awor, boso tur ta konvoká pa partisipá na e gran fiesta di e primisianan. Pa bo kana riba e kaminda korekto pa prosperidat, bo mester rekonosé ku primisia ta algu santu i sagrado, konforme loke Palabra di Dios ta bisa. Ademas, nan lo no tin mag di bende ni kambia nada di dje pa otro kos. Ni pasa e mihó parti aki pa otronan, pasobra esaki ta santu pa Señor. Ku e aktitut ei nos ta agrad'é i logra e kumplimentu di su promesanan. Abo ku ta diesmista fiel ta konvoká pa partisipá na e konsagrashon na e fiesta di e primisianan, djadumingu awor, speshalmente shetor i nuebor di mainta, tresor di atardi i mitar di shete di atardi, na Iglesia Universal di Reino di Dios, Kaya Industria Pariba number 32. Awor ta kuminsá bo programa Punto di Fe ku bo presentadó Pastor Oliveira. Kon ta bai shonan? Felis anochi, Dios bendishoná boso tur den nomber di nos Cristo Jesus. Nos ta kuminsá awor mes e programa Punto di Fe di nos Iglesia Universal aki na nos dushi isla di Boneiru. Mi ta pone na bo disposishon e number di telefonnan ku bo por komuniká ku nos awor aki i nos ta bai juda bo den orashon i pone bo nomber aki den e seta bendishoná pa e momento di orashon. 717 91 80 òf via WhatsApp 782 33 14 i nos ta bai uní nos fe den. orashon. Nos ta den e Siman Santu, nos a kuminsá ayera djadumingu di Rama i henter e siman aki nos ta bai determiná bendishon pa e pueblo di nos Iglesia Universal i tur hende ku ta partisipá ku nos di nos reunionnan spesial den e Siman Santu aki. Ja e bendishonnan ta kuminsá yega na bo kas awor mes. Pas, bendishon, prosperidat, salú i liberashon i prinsipalmente salbashon. Mi ke pa pa medio di e programa awe anochi, Punto di Fe, por yega na bo kas. Amen. Nos ta bai djadumingu realisá e konsagrashon di e fielnan, e fiesta di e primisianan di nos djadumingu di Pasku. I nos ta bai bendishoná kada fiel. I nos a deklará ku e luna di aprel lo ta e luna di e portanan habrí. Palabra di Dios ta bisa den e buki di Revelashon kapítulo tres, versíkulo shete i ocho, I skirbí na e angel di e iglesia di Filadelfia, Esun santo, kende ta berdadero, kende tin e yabi di David, kende ta habrí i ningun hende no ta será, i kende ta será i ningun hende no ta habri, ta bisa esaki, Mi konosé bo obranan. Mira, mi a pone mi a pone bo dilanti un porta habrí ku ningun hende no por sera. Pa medio di fe, manera ta skirbí akinan, Dios tambe ta pone nos dilanti un porta habrí, porta di oportunidat, portanan di trabou, portanan di felisidat. Nos ta bai deklará e luna di abril E luna di e porta habrí. Dios mester habrí un porta pa su pueblo, prinsipalmente pa esun ku ta fiel na dje. Anto, djadumingu nos ta bai determiná pa e porta ku tabata será pa Dios habrí pa bo. I ora Dios ta habri un porta, shonam, niun hende no por será. I asina e luna di abril ku e Siman Santu Ta e luna di e porta habrí na Iglesia Universal di Reino di Dios aki na Boneiru i rònt mundu. Amen. Nos ta bai awor un break. Nos ta bai den un break un kantika bendishoná. Mi ta pidi bo tambe laga e glas ku awa kla einan pasobra un djis nos ta bai uní nos fe den orashon. Ban awor a disfrutá di e break aki un djis nos ta bèk. Hopi tempu a pasa for di dia ku bo a primintí bini bèk. Bo a laga nos ehèmpel kon pa biba den e mundu aki i sigui fiel. Pero bo pueblo ta cambiando di mentalidad. Tin hopi hende cu ya no ta kere den bo mas. Pasobra nan a kere un evangelio no real. Laga nos bini bek na bo i laga bo Spiritu Santu cambia nos. Na e milager di e cruz cu por duna nos pordon, libertad i salvacion. Basta bo habri bo curason. Laga nos sigui proclama su gracia, poder i paz. Na e milager. milager di e krus ta e solushon pa nos, su amor. Hopi kosnan nos por hasi pa nos bini bek na e kaminda di Señor. Pero e kos ku Dios ta buska ta un persona humilde ku lo tende Dios su bos. Laga tur bini dilanti di nos Creador i pone nos enfoke den lo esencial awor. Pasobra tin un mundu ku ta den nesesidat, pero si nos mes no ta kla, ta kon nos lo por guia nan na e bèrdat? Ta e milager di e krus ku por duna nos pordon, libertat i salbashon, basta bo habri bo kurason. Laga nos sigui proclama su gracia, poder y paz. Ta e milager di e cruz ta e solucion pa nos. Laga nos bini bek na Dios. Ta e milager di e cruz cu por duna nos pordon, libertad y salbacion, basta bo habri bo curason. Laga nos sigui proclama su gracia, poder y paz. Ta e milager di e cruz ta e solucion pa nos. Ta e milager di e cruz cu por duna nos pordon, libertad y salbacion. Basta bo habri bo curason. Laga nos sigui proclama. Iglesia Universal caminda un bida nobo ta warda bo. Suscribi na nos canal di YouTube Iglesia Universal Bonaire. Caminda lo bo haña testimonionan di transformacion, oracionnan di fe, mensahenan di reflexion, fragmentonan di nos reunionnan y palabranan di fe. Pa bo keda na altura di tur moveshon, suskribí i aktivá e bèl di notifikashon. Yo viví un infierno desde los nueve años. Yo tenía problemas con mi mamá. Realmente me sentía sola. Había muchas de las veces que yo pensaba que esa no era mi familia, que mi mamá pues no era mi mamá y que realmente yo no le importaba a nadie. Entonces, eh, conforme fue pasando el tiempo, eh, fui creciendo y esos pensamientos de que realmente el mundo estaría mejor sin mí se fueron intensificando cada vez más. Llegó el punto en el que yo tenía todos los días pensamientos de, suicidio. También había ocasiones en las que si yo encontraba en, la casa eh, un paquete de cigarros o ah, botellas de alcohol, eh, yo agarraba una botella y me ponía atrás del sillón y tomaba. Realmente tenía una edad muy corta, pero me sentía vacía, me sentía triste. Yo no sabía realmente qué estaba haciendo, qué estaba haciendo aquí en, en el mundo. Entonces yo lo que quería era desaparecer. Llegó el punto en el que yo ya no, ya no quería estar viva. Que yo quería dormirme y no despertar. Y entonces después de, de todos esos pensamientos, eh, llegó el momento en el que yo quise suicidarme en dos ocasiones. Y la primera vez eh, vi unas pastillas que eran para dormir, las encontré y había también otro medicamento que era líquido. Entonces me tomé las pastillas, me tomé eh, esa medicina y no pasó nada. Realmente fueron unos días que estuve como dormida, dormilada, pero pues no, nada pasó. Seguía igual. Mi mamá y yo vivíamos distanciadas. Cada quien estaba como que en su mundo. Yo no sentía que, que fuera importante, a pesar de que a lo mejor ella estaba tratando de darme lo mejor posible. Yo me sentía incomprendida, abandonada, me sentía sola, que realmente no, no le importaba, porque había veces que, que ni siquiera la veía, realmente no quería, no quería estar en el mundo, no quería despertar, no quería ver a mi alrededor, yo sentía que yo no tenía un lugar ni un motivo por el cual estar existiendo y yo no quería ya seguir viviendo. Yo llego por primera vez en Semana Santa y participé del Viernes Santo y en el Domingo de Resurrección. En ese momento yo me sentí diferente. Yo empecé a sentir una paz eh, que yo nunca había sentido. Me sentí tranquila, empecé a ver como una solución. Y era como si yo hubiera estado muerta y hubiera resucitado. Como que fue el mismo Dios eh, resucitándome a mí, resucitando mi vida y dándome una esperanza para vivir. El día de hoy mi vida está completamente transformada. Yo no tengo más depresión, eh, no me siento triste, no me siento vacía. Realmente encontré una razón para vivir. La relación con mi mamá cambió completamente de la indiferencia y la lástima que yo sentía. Ahora realmente ella se convirtió en, mi mejor amiga. Realmente somos más que mamá e hija, eh, somos muy unidas, hacemos muchas cosas juntas, eh, tenemos proyectos juntas. Realmente la situación cambió por completo. No sabría cómo explicar lo que Dios ha hecho en mi vida, porque a pesar de que yo pueda decir muchas palabras que parecen bonitas, no es algo que realmente pueda explicar. Es, es la transformación completa de, de todo un infierno en el que yo me sentía y que yo no veía salida de allí. Y yo vi que Dios me sacó de, de ese infierno, que cambió mi forma de pensar, mi forma de ser, mi forma de vivir. Y realmente yo estoy agradecida por haber tenido la oportunidad de cambiar de vida. Nos ta bek ku e programa Punto di Luz, Punto di Fe, tòg? Punto di Fe di nos Iglesia Universal aki na Boneiru. I lus nos ta bai determiná un djis pa yega na bo kas i na bo bida, prinsipalmente abo ku ta bisa ku bo bida ta un skuridat, na famia, den kas, na trabou, salú, prinsipalmente bida spiritual. Einan ta aparesé number di telefon abo ku ta akompañá nos via nos página di Facebook, e telefonnan ku bo por komuniká ku nos. 717 91 80 òf WhatsApp 782 3314. Abo ku ta skucha mi tambe na Bos di Boneiru 94.7 FM kumindamentu na boso tur. Un djis nos ta bai uní den orashon laga mi pone aki den e seta bendishoná e nòmber di Mara Mara Portillo, Mara Portillo, tambe nomber di Sara Aguirre y e nomber di Sonia Mara. Aki nos ta pone den e seta bendiciona. Nos a papia cuminsamentu di e programa cu henter e siman aki lo ta Siman Santo pa nos, siman di bendicion. Na unda hopi hende por haña bendishon i e toke di Dios den su bida òf den nan bida. Nos a kaba di skucha un testimonio di un persona ku el a konosé poder di Dios hustamente den un Siman Santu. El a tabata tin oportunidat di yega na kasa di Dios, na iglesia, den un Siman Santu i haña e poder di Dios den su bida, ku a transformá su bida, ku a trese sanidat i ku a trese liberashon tambe. Abo tambe por haña bendishon i prinsipalmente forsa di Dios i pas i salbashon den e siman santu aki. Ainda ku nos no ta partisipá di nos reunion Ku presensia di hende na iglesia, nos ta partisipá di nos reunion online via nos kanal di YouTube i kada persona for di nan kasa mes por tene un speriensia ku Dios, un speriensia ku Señor Jesus den e siman santu aki. Awe nos a hasi e reunion di djaluna, mañan nos ta bai determiná sanidat. Djarazon e prinsipal reunion di nos iglesia buskando e plenitut di Spiritu Santu, e forsa di Spiritu Santu. Anto ta bin djaweps e lavamentu di pia ku ta e djaweps di bendishon di famia i bida sentimental. Djabièrnes Santu ku lo ta un djabièrna fuerte di liberashon, e reunion ei lo ta tres ora di atardi. Tur reunionnan nos ta realisá mitar di shete ora di anochi, tòg? Pero djabièrnes santu espesial tres ora di atardi. Tres ora di atardi nos ta bai determiná e liberashon ku e rosa bendishoná. E rosa bieu ku ta na kas nos ta bai kima i bo ta bai prepará un rosa nobo ku e bendishon di djabièrnes santu. Djasabra nos no tin reunion, pero ta e preparashon pa djadumingu di Pasku ku e Santa Sena. I djasabra henter e dia nos ta bai prepará e Santa Sena pa e pueblo Tuma e Santa Sena, bin ricibi e Santa Sena pa participa. Ainda nos no tin informacion si djadomingo di Pascua iglesia lo ta cu e porta habri. Ainda nos no tin niun informacion, pero si tin algun informacion nos ta bay papia aki den e programa of via nos pagina di Facebook. Djadomingo di Pascua ku e Santa Sena di e desishon. Pero mi ke papia over di djabièrnè santu. Dikon lo ta djabièrnè di liberashon fuerte i poderoso? Si nos ta habri Beibel, e buki di e profeta Isaías, kapítulo 53, ta bisa asina, versíkulo kuater, Siguramente, wak kon e palabra ta kuminsá, siguramente, E mes ta papia di nos Cristo Jesus. E mes a carga nos enfermedadnan, i El a carga nos tristeza. Tog nos mes a consider'é golpiá, sutá pa Dios i afligí. Ma El, versíkulo sinku, ma El a wòrdu transpasá pa nos transgreshonnan, El a wòrdu golpiá pa nos inikidatnan. E kastigu ku a trese pas pa nos tabata riba dje, i pa medio di su heridanan nos ta kurá. Kada herida, kada doló ku nos Kristu Hesus tabata sufri na e krus, kada doló ku Hesus tabata sufri na e krus, inkluso bo por mira einan algun imágennan ku Hesus tabata na krus, e tabata sinti doló, e tabata sinti sufrimentu, manera bo ta wak einan. Kada herida tabata un herida di nos ku tabata sali for di nos. E tabata hiba tur nos sufrimentu, tur nos doló, tur nos tristesa. P'esei nos djabièrnè ta bai determiná, nos lo determiná. Bo liberashon espiritual, liberashon espiritual, liberashon físiko, den tur sentido, pa bo por tin un eksperensia bunita ku Dios i Dios tambe por drenta na bo bida. Anto prepará bo kurason pasobra djabièrnè santu lo ta un djabièrnè di liberashon. Nos iglesia ta na adrès Kaya Industria Pariba, number 32. Awor aki nos no ta hasi reunion ku presensia di hende, pero nos reunion lo ta online via nos kanal di Youtube. Amen. Nos ta bai un break mas i prepará nos kurason pa nos drenta den orashon. Mi tin aki mi glas ku awa prepará kla kaba. Si bo por prepará tambe bo glas ku awa, Lag'é prepar'é pa nos por uní nos fe den orashon. Nos ta bai un breiki mas di un djis, nos ta drenta den orashon. Yo soy la rosa de Sarón y el lirio de los valles. Yo tenía mucha depresión, yo estaba este, enferma. Mi hija tenía un problema en el pie. Mi vida con mi familia era un desastre. No había paz, no había amor, no había unión, siempre eran peleas uh, físicas, así como verbales. Yo he participado y he visto, la he llevado a mi casa y he visto mucha mejoría en mi casa, en muchos milagros. Han visto, he tenido milagros en mi casa y he visto eh, en mí también mi cambio que he tenido, porque tenía mucha depresión, tenía insomnio, tenía, no podía dormir. Y cuando yo le pasé la rosa en el pie, mi hija fue sanada. Cuando yo llevé la rosa para mi casa, yo noté la diferencia. Semana tras semana yo vi que había paz, había más unión, mi familia tenía paciencia con uno al otro. Así nosotros podíamos conversar, sentar en la mesa, comer como nosotros antes no podíamos hacer. Uh, yo de, de, mí misma yo tenía paz, yo ya no más era angustia, ya no más tenía desesperación por los problemas. Mi vida cambió completamente. Y yo les invito este viernes que vengan a participar de la rosa. Yo soy la rosa de Sarón y el lirio de los valles. Viernes Santo, el día de la pasión de Cristo, el evento que cambió la historia de la humanidad para siempre. Hace más de 2000 años, Jesús fue humillado, flagelado, clavos perforaron su cuerpo, llevando sobre sí todas las maldiciones. Pero ese viernes, cuando todo parecía haber llegado al fin, exclamó diciendo: Está consumado. Por el sacrificio del Señor Jesucristo, hoy existe libertad, pues las maldiciones fueron quebradas y consumó nuestra victoria. Este viernes usaremos la rosa roja consagrada para llevar la luz de Dios a su casa. Consiga una rosa, la cual será consagrada. En su casa representará al Señor Jesús. Y así como en la cruz del Calvario, todas las maldiciones fueron atraídas hacia Él, por la fe, esta rosa absorberá el mal que actúa dentro de su hogar. Prepare su rosa y llévela este viernes 2 de abril. Ta momento di orashon. Ban papia ku Dios. Señor, mi Tata, mi Dios, mi Rey, den nomber di nos Cristo Jesus, nos ta uní awor aki, mi Señor, pa pidi Bo, mi Dios, judansa i salbashon. I huntu ku nos, mi Dios, tin un pueblo, un pueblo, mi Señor, ku ta kansá di doló i sufrimentu, un pueblo, mi Dios, ku no ta aseptá mas, mi Dios, problema, problema na casa, problema di salú, problemanan spiritual. I e úniko ku por juda nos ta abo. Anto, mi Dios, na unda e orashon aki ta yega, por yega bo poder pa kurá esun ku ta malu, esun ku ta dependé di remedinan, mi Dios, pa drumi anochi, esnan, mi Dios, ku ta karga depreshon, ku ta karga enfermedat ku e dòkter no por hasi nada mas. O Dios, pa medio di fe touch nan kurpa. Mi Señor mishi ku kada persona di un manera poderoso ku e malesa por sali awor mes, e angustia i e tristesa. Mi Dios, e hende, mi Dios, ku no ta mi Señor Jesus, no ta soporta mas e problema den e famia, diskushon tur dia, pleitamentu, desunion. E úniko ku por duna nos judansa ta abo. Bendishoná, mi Dios, kada persona ku a pone potrete di nan famia serka radio, mi Dios, i ku ta, mi Dios, pidi den e fabor di nan tur. Bendishoná kada nòmber ku ta den e seta bendishoná, Mi Señor Jesus, hiba nan sanidad i bendicion, i e glas cu awa aki pa medio di fe lo ta bendiciona tambe. Ta bira, mi Dios, un remedi. Ora, mi Dios, bo pueblo, cada persona bebe di awa aki por ricibi sanidad i bendicion, den nomber di Tata, Yu i Spiritu Santo. Amen. Amen. Si bo ta kere bisa Amen. Por bebe e glas ku awa i risibí bida, forsa i sanidat den nòmber di Kristu Hesus. Abo ta Dios, abo ta Rey, mi refugio, mi fortalesa, mi yudansa den ora di mester. Abo ta Dios. Abo ta Dios. Abo ta Rey. Abo ta Rey. Mi refugio, mi fortalesa, mi yudansa. Den ora di mester bin habitá derama di bo. Amén. Danki Dios. Mi tin sigur ku Dios a skuchá nos kaba i ku e bendishon di Dios, e poder di Dios a yega na bo. Amén. Nos ta yega den e final di e programa Punto di Fe awe anochi i keda e invitashon pa bo partisipá ku nos Mañan via nos canal di Youtube, né, toch? Online nos ta bai participa di reunion di sanidad. Y tur dia, tur dia, mientras ainda nos no por reuni e hende na iglesia pa haci reunion, nos reunion nos ta participa online via nos canal di Youtube, Iglesia Universal Bonaire. Mañan nos ta bai determina sanidad y prepara bo corazon pasobra Djabièrnè Santu, tres ora di atardi, nos ta bai determiná vitória. Manera nos Kristu Hesus a duna nos vitória na e krus di Kalvario, tambe awendia nos pa medio di fe por haña vitória den nòmber di Kristu Hesus. I djadumingu di Resurekshon, djadumingu di Paskua ku e Santa Sena di e desishon. Si bo mester judansa òf orientashon, Mi ta pone einan number di telefonnan ku boso tur por komuniká ku nos, 717 91 80 òf e WhatsApp 782 33 14. Felis anochi, kòrda ku 12 ora di anochi nos ta uní den orashon tambe. Te mañan den nòmber di nos Kristu Hesus. Los problemas que yo tenía era depresión, eh, a raíz de que a mí me involucraron en la brujería desde muy chica. Yo veía bultos, eh, veía cosas y llegué al punto hasta de hablar con muertos. Ahí comenzó la depresión, las ganas de morirme. Yo me la vivía encerrada nada más en mi cuarto, no quería saber nada. Era muy tímida. Por lo mismo de que yo me sentía así, yo buscaba malas amistades. Yo por querer complacerlos comencé a tomar, comencé a fumar. Era algo que sinceramente a mí no me gustaba. Pero por estar con ellos, por no sentirme sola, eh, yo comencé a hacerlo. Ahí cuando yo llegaba a mi casa era peor porque hubo una, hubo una ocasión, voy a contar, en la que yo tomé al grado de quedar casi desnuda y los compañeros de ahí que estaban conmigo, en vez de cubrirme, me tomaron fotografías. Todo eso se me juntó y en la prepa yo no quería estar cerca de nadie, me aislé totalmente. Era la, la chica que se la vivía en la esquina, nada más llorando, no aceptaba ayuda de nadie. Intenté suicidarme. Mis papás me invitan al Templo de los Milagros y ahí es donde escucho hablar del Espíritu Santo, que Él era quien podía darme la paz, quien podría darme las ganas de vivir nuevamente algo que yo había perdido desde hace mucho tiempo. Y yo decidí buscarlo. Cuando yo escucho hablar del ayuno de Daniel, yo entré, dejé todo, ¿no? La única, la única cosa en lo que yo pensaba era en enfocarme en el Espíritu Santo. Yo estaba decidida, ¿no? Eh, en el momento en el que yo vi todo lo que pasé y que había una transformación sin yo haberlo recibido, yo quiero buscar más. Yo busco en veladas, cada velada que había oportunidad, yo voy y lo busco, hasta que hubo una situación en la que yo no acepté. Yo hablé para él, Dios, yo te necesito. Y en ese momento hubo esa certeza de que Él estaba conmigo, una paz, una tranquilidad, una alegría que era inimaginable. La joven tímida ya no está más. Ahora al contrario, ¿no? Las personas que están cerca de mí no quieren separarse, quieren estar siempre ahí. Yo tengo sueños y, sé que los voy a realizar. Yo no cambiaría, sinceramente, eh, la transformación que hizo el Espíritu Santo dentro de mí, porque todo aquello que yo pensaba que yo ya no iba a poder continuar, que era mejor morir, se quitó. Ahora, al contrario, yo quiero seguir porque esa fuerza me, me impulsa a hacer más, me impulsa a crecer día a día. Recibir el Espíritu Santo, vivir con Dios es una cosa diferente, es una cosa que, que siempre va a permanecer. Es como un mejor amigo que siempre va a estar ahí impulsándote, eh, desarrollándote, tanto intelectualmente como profesional. Es aquel que te levanta, que te dice continúa, yo estoy contigo. Él no te abandona en ningún momento. Mundu a atraé bo ku su kolónan. Sedusí pa bo kurason, bo a entregá bo mes na pashonnan i emoshonnan. Bo no a nenga bo wowonan nada di loke nan a deseá. Te ku bo a ripará ku bo a sambuyá den un laman di lodo i perdishon ku a hiba bo na e abismo mas profundo di ansha i sufrimentu. Masha diferente di e pas ku bo tabatin tempu bo tabata den e protekshon di Altísimo. Abo ku ta kansá di e bida sushi di piká, bo ta repentí di tur kos robes ku bo a hasi te ku awor i bo ta dispuesto na bolbe i drecha bo relashon ku Dios? Prepará bo pa definí bo bida. Djadumingu kuater di aprel, Santa Sena di Desishon. Pa medio di un huramentu di entrega total, kada un, moví pa su mes fe, lo bai altar i risibí di mannan di e propio Spiritu Santu e kurpa i sanger di Señor Hesus. Djadumingu, kuater di aprel, e Santa Sena di Desishon na Iglesia Universal di Reino di Dios, Kaya Industria Pariba, number 32. Suskribí na nos kanal di YouTube Iglesia Universal Bonaire. Kaminda lo bo haña testimonionan di transformashon, orashonnan di fe, mensahenan di reflekshon, fragmentonan di nos reunionnan i palabranan di fe. Pa bo keda na altura di tur moveshon, suskribí i aktivá e bèl di notifikashon. Asina nos a yega na final di bo programa Punto di Fe. Nos lo ta ei bèk mañan na e mesun ora.